Nyob zoo yog kwv tij, kws muaj peb tus kwv tij tas kuv thaij seb lub neej nyob tom no zoo li cas ces kuv thaij ib ntsis los dlis no sawv daws xaus yom. Peb nyob rau ntawm no yog ntawm fab 90 na, ntawm fab lub tsev 90. Peb lub tsev nyob rau nram no. Tom no mas yog cov tsheb uas yav tag kis thaum peb mus ua hauj lwm tes. Where you go? Sunset. Ah, yes. I take video. Ntawm no yog ntawm lub tsev peb nyob ces ntawm no peb sawv daws coob coob nyob ke rau ntawm no, ntawm no muaj Hmoob, muaj Nyab Laj, muaj Phab Mab, Myanmar, Singapore, Indonesia, Thaib, Campuchia, Laos, sawv daws nyob ke rau ntawm no. Tej hnub xauj muaj ntsis tuag tag, thaum nyob nyuj tuaj mas kuj xoob, nyob tom Việt Nam mas xav tas ntshe tuaj txug no tes yuav tau nyob tej tsev zoo zoo tab sis mas kuj nyob los dlis li no xwb. Ntawm no ntawm tej chaw lam khaub dluag, tej chaw lam khaub dluag no ces muab muab ua no. Chaw lam khaub dluag, lawv nyob ke no cov tsev ntau, cov foos ntau tshaj plaws, cuaj lub foos nkaus. Ntawm no ntawm yav hmo ces sawv daws tau tuaj nyob ntawm no pab pem. Cov kwv tij Nepal hab Myanmar ces tab tom nyob tham maiv ua si los yog puag ntaus game ua ke ces nyias kov nyias Facebook ces ua ke xwb. Coob coob yeej nyob cuag li kws khoom dig nyob ntawm no, ntawm no ntawm tej chaw ua zaub mov noj ne. Sawv daws tập trung ua zaub mov noj ne. You cook? Yes, I can see. Zaub mov Nepal ne. Very good. Tej no cov vos dlej uas ntxuav tes ntxuav taw tej dlej haus no ces yog ntawm no ne, yog ntawm tus vos no. Kws cov no dlej nước lọc, cov lam no tab sis no nước lọc ib yam dlej haus ces tsis tas tshaub li, cug nước lọc no haus xwb. Cug ntawm no ces haus li xwb. Ntawm no yog chaw ntxhua khaub dluag los yog ntxuav muag txhuam nas tej. Kuv nyob rau huv no ne, kuv nyob rau huv no ces kuv coj peb mus xauj huv no. Tej no kuj dlos dlis tso mov lab ntsis zoo. Ntawm no kuv ib leeg ntsug rau puab ib cov Nepal hab Phab Mab hab Campuchia nyob ke no. Ntawm no chaw dlaab dlej, chaw dlaab dlej nyob dlos dlis li no xwb. No puab tseem dlaab huv. Cov no cov taub, taub ntim dlej moog ua hauj lwm ne yom. Ces cov no yog xub, no xub kws yog cov dlej huv txag lawm no lauj no mas kws nws yeej ntxwv tau nyias txag ib yam hov ib hnub li. No lub foom no, cov foom yog ntxhais, cov Nepal hab Phab Mab. Nyas nyob nyas tej hoob, nyas tub tej sawv tuaj nyob pab pem nraum zoov tej, nws yuav nyuam Phab Mab. Thaij video. No yog nyuam Phab Mab, Puab tseem ntaus npaij. Tủ lạnh. Cov lawm tso zaub, tso đồ thức ăn, tso li nuav xwb. Tso tsug. You can. Okay, thank you. You buy new? Thank you. Cov kwv tij puab npawg yeej. I take video post YouTube. Nuav yog foom ua mov noj. No ces suav dlawg ua noj ua ke rau ntawm no. Peb koom ua ke ua ib lub peb ni mi ib yam no xwb. Ntawm no yog ntawm tủ lạnh. No puab nấu, nấu tau yog txawv txawv zoo li no. Txawv nyuag no. Hi. Hi. What you cook? Xin chào. Xin chào. Myanmar speak. Xin chào. မင်္ဂလာပါ. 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 No puab muaj cov dib no yog xyaw cà chua. Puab muaj cov xyaw cov moov no, xyaw moov tes noj. No tes muaj tus npawg nyob ke, npawg Ntxawm, npawg Ntxawm ntsum cov phab mab nyob ke ntawm no. Cov no kuj yog phab mab. Cov ntaus npaij pab pem kuj sawv. Ntawm no ntawm lub kuv lub foom kuv nyob ne, nyob tes nyob foom zoo li no xwb tas. No ib tug npawg Moob Nplog wb nyob ke rau no. Tab tus npawg Moob Nplog lawm tod, lawv kuj thaij nco zoo sib xaus yom. Ntawm tej ntsuam las zoo na, mas ntsum yog Thaib nyob, yog Thaib kuj thân thiện tshaj plaws. Yav mo tes yog tas suav dlawg muaj party tej no tes suav dlawg cov tsoom tuaj tso rau ntawm no tes haus cawv haus npias tej ua si rau ntawm no. Lus tes nyias tham nyias pem ob leeg no xwb tas. Ces kwv yam kuv thaij ib ntxiv dlog dlis li no xwb, yog tas kwv yam leej twg xav kom kuv thaij dlaab ntxiv ntxiv no lauj no tes comment ne, comment rau qab kuv li mam thaij rau peb sawv daws tau ne. No cov nyuag ntxhais phab mab. Ces nyob zoo dlawg na yom. Leej twg xav kom kuv thaij dlaab ntxiv ntxiv tes comment rau qab kuv li mam rau thaij peb xaus na.